Toe faatalofa atu i le maimoa ma le faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei foi afiafi i se faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o le Taimi ma le Alii Palemia. So o se Samoa maimoa mai i atunuu mamao, talofa lava, malo le soifua manuia. Maua le avanoa ia o le tatou polokalame, fesiligia le Taitai o le atunuu i nisi o mataupu e tatau ona tali faamalamalama le Malo, ia ae po o le a foi se tu i ai a le Malo i nisi o mataupu o lo o fesiligia ai e le gata o le atunuu aemaise foi o sui usufono o le Palemene. Faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai o le atunuu, faafetai mo le faaavanoaina o lou taimi i le tatou polokalame. Malo. Ia, ou te vaai atu ua vave foi le taimi o le fono nei o le Palemene, ae lelei ona o le a faagasolo loa le ta faatalanoaga. O le fesili muamua lau Afioga, o le falepuipui lea i Savaii lea e maua faamatalaga faapea e tatala i le vaiaso lenei. A o le tasi lenei o galuega tele a le Malo na tele i ai tusitusiga ma faitioga foi a le toatele. O le isi lea o mataupu sa oo i ai le saunoaga a le Minisita o Leoleo anapo. Ma e le itiiti le faataua. Manatua foi o le, manatua foi o le anava lea a le HRPP. O le mea lelei i Apia e lelei foi mo Savaii. O le mea lelei i Apia i le taulaga, e lelei foi mo afioaga uma lava i tua. Lea la ua uma ona fausia le falepuipui tele i inei i Upolu, i le sii atu lea i tua. A o lea ua toe liliu ma le Minisita toe faaleleia ma Savaii. Aua o le mea lava lea e tatau ona fai, so o se Minisita e tofi ai i i, e tatau ona paleni lana vaai, e le pitotasi lana vaai. E tatau foi ona toe faaleleia ma Savaii. Ae mafua ona faitio tagata, ia o le uiga lava ia o le tatou soifua so o se mea fou lava e fai, ia ua maua le mea e faasau ai le ita o tagata e le fiafia i se Malo ma le fiafia i ni suiga lelei e fai. O le avanoa lea e te fiu lava la e faamatala atu ni uiga lelei o se atinae fou, ae pogisa i le tagata ia e le fia malamalama. Ae o lau matau i nei tausaga e tele, o le mea lea e taua tele le Nofoaiga lenei. O le Nofoaiga ua sui atoa ai ma faaleleia le tatou falepuipui ua aveese mai i i Tafaigata ae ave loa mamao i tua, ma le toe faaleleia o le falepuipui lea i Savaii. Ma e tasi lava le agaga, ua tupu ia tagata solitulafono, aemaise lava i latou i le mea lea e aafia i marijuana. E le mafai la ona tupu ae nofonofo lava le Malo. Ae o le e pau i ai ia fuafuaga au i luma, o le Minisita e faapea foi ma le Komesina o Leoleo. Latou e vaai loa i le mea e tatau ona fai, fai loa. Ia, ona o le tele foi la o seleni e alu ai ma e agai lava i le faatupe e tatou lava tupe, e te fiu e sue se Malo i fafo e faatupea, a o ituaiga mea tonu lava ia e masani ona fai mai Malo, leai, fai lava nai a outou mea. Ia o le tulaga la lena lea e faatupe mai ai lava e tatou, ia ma e masani lava ona tau vevela ai le toto foi. Ia e le gata i totonu o le Kapeneta ae faapena i le lautele, ona o le tele o tupe a tatou e alu ai. Ia, ae leaga o aso nei, e oo lava i tagata pito sili ona vaai maualalo i ai se atunuu, o pagota, o latou foi o tagata ola, o le latou foi na faia e le Atua, o latou foi o lo o afio ai le Atua. E i ai lava le taimi e mafai ai ona ulufia o latou agaga i le agaga lelei, ia ona tuu ai lea o le amio leaga ae fai le amio lelei. O le ala lena e taua tele ai. O le isi suiga tele lava ua ou vaai nei i ai, talu ona tulai mai le Minisita lea e i ai nei faapea foi ma le Komesina, o le faaaoga tatau o pagota e toto mea toto. Oso ia e tai alu atu lava meaai i totonu o le paketi a le Malo e faataumamafa ai. A o la e i ai povi. Ae faatoa iloa mulimuli ifo, o povi a leoleo. O latou lava povi e faatoa aliali le mea lena ina ua avatu le faatonuga, faatele le pa ma toe avatu nisi povi e faatele ai le atinae. A lea faatoa iloa ai, ua aveese povi, o povi o povi a isi leoleo ia sa i le faauluuluga. Ia la la ua i ai foi loa povi a le pagota, ma o la e fesoasoani ifo e fai ai latou meataumafa. O le tulaga la lena mo atinae e tatau ona fai, ma ua tupu foi le fuainumera. O le mea foi la lena e alu ai pea le matou asiasiga, matou tilotilo i ai i le galuega ua fai. Ia ma e ave foi lau faamalo i le Minisita ma le Komesina i le mataalia, mataalia i le faatino o galuega ma aumai le latou talosaga e ui lava ina feoloolo seleni e alu ai, ia ae tatau lava ona fai lelei falepuipui, aemaise lava aso nei, ia ua oo lava i o i le Malo Aufaatasi e aafia uma ai i mea o le vaai o aiatatau a tagata taitoatasi. O lo o e oo lava i leoleo, oi e oo lava i pagota e tatau foi ona mataitu lelei le latou tausiga ma mea o lo o momoe ai, ia ma fai foi ni aoaoga foi lele mo le toe fuataina o le latou soifua pe a oo mai i tua o tagata ua toe ua suia le olaga, faaaoga ai lea o latou tomai na faaaoga i totonu e tai pei o le mea lea o le a i ai se kamuta, ia ona alu ane lea e fai se fale moomia, ae aveane ia isi e amata ai ona aoao le faufale. O lea foi la e faitioina e isi po o le a le mea ua ala ai ona fai faapea. A o le vaega o le aoaoga, o isi e mafai ona faaaoga le power lea, oi le malosi lea, e fau ai latou fale mo latou ia e popoto e faufale, a o la e tuli o latou faasalaga. Ia, o isi e mafai ona aoao le totoina o kapisi. A omai i fafo, o i aiga, fai latou totoga kapisi. E tele lava mau ituaiga tomai e mafai ona aoao ai pagota i taimi ua i ai i totonu. E mafai foi ona sa masani foi ona fai i aso ia latou gaoioiga foi lele faamatai, faataulelea, ia, e ao ai mo mea o lauga o tali ma lauga o le usu, folafola ava, tautu ava, ia ma le tufa ava. Ia, e manatua foi la, ia o isi foi toeaiina o le aganuu lea e loka atu foi ia latou foi po o a foi amio piopio o fai. Ia ona atu lea o age loa tama na e fai ma faiaoga i totonu, ia ma aoao ai le ia latou i mo mea o polokalame foi lea o faiganuu, ia ma mea e fai i totonu o le fono. Ia, ae o age taulelea foi lea e aoao le latou tautuava ma le paluava. Malo, malo faafetai. Ia, o le silasila lau Afioga o lea e maua atu ua uma le faatalanoaga foi lele mo le tuufaatasia lea o le tusi faatonu upu a le Gagana Samoa. Ou te iloa o se mataupu matagofie manaia lea, aua e pei o lea e i ai taiala foi lele ina ia uunaia mai aoga tulaga lua agai atu i Iunivesite. Ioe, o le taua ia o le galuega lena ua faatulafonoina foi e le Komisi lea. O se galuega ua leva ona moemiti i ai latou faauluuluga o aoga, e le gata i Samoa nei ae faapea foi ma faiaoga i fafo atu o Samoa i Ausetalia, Niu Sila ma Amerika. Ua leva la, masalo po ua ova i le 20, 30 tausaga o taumafai e faataoto se taiala mo le aoaoina o le gagana Samoa ma faaolaola pea, e faaolaola. Ia, a o lea la na alu alu lava ma amata ai loa ona iloa e latou, e le mafai ona fai se faiga e taualoa e aoao ai le gagana Samoa pe afai e le faaautu ai le Malo o Samoa. E tatau lava ona alu atu i inei o le gagana a le Malo o tagata Samoa, nai lo le faatu ai se isi atunuu. O le realization lena po o le manatu lena ua tupu ae na mafua ai loa ona fau loa le Tulafono ma ave loa faaaloaia i totonu o le Palemene, ona faatu ai loa lea o le Komisi lea o le Gagana Samoa, lea la e Taitaifono ai le alii faifeau malolo manumalo o Vaiao Eteuati. O i la lena lea e Taitaifono ai, ia ma le anoanoa o faifeau o Ekalesia eseese, ia ma failauga foi o le atunuu, failauga ma ia faapea foi ma tamalii o le atunuu o lea e i ai i totonu, ona o latou lea e tai pei o faifeau e laugaina le Afioga a le Atua, ia, o upu lava e laugaina ai, upu o le gagana Samoa, ia faigofie ona malamalama ai o tatou tagata aemaise uiga o upu. E i ai lava le taofi foi lele, o le gagana pito sao, o le gagana a le Tusi Paia. Ia atoa ai ma le faaaogaina tatau o faailoga, e mafai ai ona sao le faaleoga o upu. E tele atunuu o le lalolagi ua alu alu lava mate a latou gagana, ona o le mea lea ua lilifa tele i le aoao o le gagana Peretania ae oki ai ma le latou gagana. E i ai le atunuu lea o Saina Taiwan, e faapena foi la Iapani. Tagatanuu moni lava o atunuu nei, e le o toe toatele, ae o la ua toe tau faaolaola le latou gagana, gagana anamua, ua tauau ina tiai. Ia ona o le tulaga lena ua agai i gagana o nei ona po, gagana e ese ai ma latou gagana. O i lava i le atunuu o Saina o tau faalogo pe 55 ea le aofai o gagana eseese. O lona uiga, o le 55 foi lena po o le 60 foi lena o atunuu ia i totonu o le Malo o Saina. E ui lava la ina faapea e foliga Saina, ae faalogo atu foi i le gagana e pei e tutusa foi lele, luga lalo, luga lalo le aluga o latou upu. Ae o le tulaga lena, e pei lava e lalata i le 60 ituaiga atunuu eseese, e faapena foi ituaiga gagana eseese. E i ai lava la le vaega e pito toatele. Le vaega la lena, ua ou le manatua nei po o le Han. O le ituaiga la lena, o la e ua faaaoga le latou gagana pei o le gagana autu lea a le Malo a le atunuu o Saina. O lea foi la e fake ai isi tagata, e fai ma mea e tupu ai pea le vevesi, ona faapea ua avea le gagana a le vaega lea, ua ave i ai le faamuamua, a o la e tau ina tape latou gagana. O le faailoga lanu le mea lena i le latou foi manatu. Ia o Papua New Guinea le atunuu e 800 ia gagana pe 900. Ia ae fai mai e tusa e po o le a foi se nuu pe le atoa se 200 tagata i lenei itu o le vanu ma le isi foi nuu e i talaatu o le vanu, pe maua le 500 o tagata, e ese lava le gaga i, ese le gaga o. Ia, e tele loa la ina faaaoga le ituaiga gagana afaafa foi lea e fai o le Pidgin English. E pei lava mo mea o a foi o tatou foi gagana ua mix faatasi ma le faa-Peretania i le tele o taimi foi lele e a foi, e te faalogo atu lava, e tai pei o le upu foi lea na vaai le tama lena o le a tito i fofo. O lea ua fefiloi atu ai ma upu ma upu faa-Peretania. Ia e faapena foi la i atunuu ia, ua fefiloi solo ituaiga upu eseese. Ia e pei la e tasi lava la le gagana lea ua taumafai ai latou, faaaoga loa le gagana Peretania, ia a o le gagana ese. O tatou la lea o le tulaga lena lea e taumafai i ai le Komisi lea, ua uma la le latou galuega. E i ai le lomu fefiloi lena foi na ou faalogo ua tapena e latou. Ia ma o le auga la o le feiloaiga lea sa fai o le ave i ai o le faafetai foi ia au, Taitai o le Malo, tele o le latou galuega sa fai. Ia ma ou faamanatu i ai, e le i uma le latou galuega. E toe galue foi lea tausaga ma le isi tausaga ma le isi tausaga, aua e ese le fauga o le lomu fefiloi, ae ese foi le toe tilotilo po o le a le tulaga o le faaaogaina, po o atoa pe i ai ni upu ua pau, ua misi, ae pe i ai foi ni upu fou ua fou mai le gagana. Ia, e manatua foi o le galuega tonu lena e fitoitonu i le aiga tulafale, le aiga faleupolu. Pei o le isi lena matafaioi a faleupolu, o le latou fatuaiga tausi, o le puipui o le gagana, fatufatu ia upu fou. Ae e sau le fatuga e matua 100% le latou faaaogaina. Ae ou nofo lava ma ou mafaufau i mea ia mai fafo, ae nonofo ia tatou tagata ma fau upu. O le tele o atunuu ua alu atu nei le taai, manatua e le i i ai ni upu Maori latou faasino i le taavale. O le upu palagi o le motoka. O le a la le upu Maori lea ua faaaoga? E fai mai isi atunuu, o le motuka. O lea ua faa-Maori le upu Peretania, aumai loa le solofanua o le horse. E le i i faatasi se solofanua i Samoa. Ae nonofo tatou ma fau le upu, tu loa i ai, o le solofanua. Ia ai ona faapea o tagata, o le manu a alu i le saoasaoa pei se mea e sosolo foi lele faasoloatoa i luga o le laueleele po o luga o le fanua. Ai o le manatu lena, ia fau loa le upu, o le solofanua. Ae le o se upu Samoa, aua e le i i ai se solofanua i Samoa muamua. Ae sau lava, fau e Samoa, fau e le aiga tulafale. Ia te lea ua maua le solofanua, ae le i tupu i Samoa. Ae pei foi la o le mea foi lea sa talanoa ai i le la vaiaso, tilotilo tilotilo le tamaitiiti i le e elefane, o le ata o le elefane ae tilotilo atu e le i vaai i se foliga o se puaa, ia e puaa loa. O le tulaga lena i le gagana, e ola pea le gagana. O lona uiga, e galue pea, galue pea, galue pea i le tulaga i le tausaga feiloai, ia vaai i le feedbacks. O lona uiga, e ono tele ni tuualalo mai faiaoga i le faataotoina foi o le gagana, ia ma toe tilotilo latou i ai ma toe faatulaga, ia ma sau ai loa lomiga 2, lomiga 3, lomiga 4. E faaauau. E faaauau. O le galuega e faaauau, a o le latou sao foi lea mo tupulaga lalovaoa o Samoa o lumanai. Manaia, manaia tele. Lau Afioga, o le fono a le Palemene lea talu ai, se pei na tau luga lalo le talanoaina ina ua e saunoa i le Tala o le Tupe faatatau. Lea foi la na taua ai le vaega foi lea o tupe faaalu, tupe maua, tupe pau. A o lea na saunoa ia Laauli, ua gau le Malo. E ui lava la sa tulai mai ia nisi o Minisita ma sui o le tou vaega e pei o le Taitaifono ia Aliimalemanu faapea foi Papalii e tau faamalamalama le eseesega, aua e pei o le upu faa-Peretania lea sa e faaaogaina o le deficit. Ae pei ua tau, pei ua tau, tau le malamalama atu ai ma le atunuu po o le a ea le saoga, po o le mea o gau le Malo pe leai. O le a foi, o lau faamatalaga, o lou faamalamalamaina o le Tala Faaopoopo o le Tupe lea e talanoaina. E puupuu lava la lau faaemo foi lele i le aotelega, a o le uiga tonu o lou faamalamalamaina, o folafolaga ia e fai e le toafa lea, e le o ni a latou tupe. Matou te o atu loa lava, tufa le tai miliona e fia, pei lava ona ou faalogo atu e miliona i le nuu. Miliona le itumalo. Sa faapena ona sau o le itumalo. Ae ou faalogo atu foi ua sui. O lona uiga la i le tausaga, afai la e 400 nuu i le atunuu atoa, lona uiga e 400 miliona. A o le tupe maua e 800 miliona, toeitiiti lava afa e tatou lava tupe. E manatua foi o tatou lava tupe e faaopoopo i ai ma tupe e maua mai fafo. O lea la e tusa approximately e tusa e lalata e tusa e 900 miliona le faagaoioi ai le Malo i le tausiga, totogi o aitalafu. Muamua e alu totogi o aitalafu ma totogi o i latou mau tofi. Lea la na ou fai atu i lalo o le faaupuga o vaegatupe ia faale-Tulafono. E numera muamua, o le a le tupe a le Malo, e muamua lava alu mea ia. O le a la le tupe e totoe mo le tausiga, galuega uma a le Malo o lea e faatino ai, ia ona faataoto foi lea o le paketi. A ova la se mea, faatoa fai loa le atinae. Ae a leai se mea, e leai se atinae. A o le faalavelave la lena i le tulaga lea e i ai i le faataotoga, e fai lava si tele o le atinae i le tulaga lea e i ai tupe alu i atinae, aofai o tupe alu i le atinae e 125 miliona le tupe lea e alu i le atinae. Atinae, ia. O lona uiga la, afai la o lea e alu i le atinae, Ia. O lona uiga e leai se mea e popole ai i aitalafu, aua o le numera 3 lea e muamua faatulafono, o lea e taui ai i i le mamalu, the dignity of Samoa. Lea e i ai aitalafu totogi uma i fafo, aemaise lava fafo, ia ma totogi o e mau tofi. O le a le tupe e maua mai loa i ina? Lona uiga a leai se tupe, e totogi muamua lava mea na, a leai loa la se tupe, ia ua le totogia loa le, ua le iloa se tupe e faagaoioi ai le Malo i tulaga foi ia o totogi o tagata lautele, o taavale. Ae a totoe loa se tupe i ina, sau loa lea i lalo, faatoa alu loa le atinae, oi le tausiga o le Malo. Ona faatoa see mai loa lea i le numera 3. O le numera 3 la, afai loa la o lea e alu i le atinae, o la lava la e lelei le faatulagaga o tupe a le Malo, aua a leai se atinae, e le mafai ona tupu le tamaoaiga. O le atinae lea la e mafai ai ona faatino a tatou mea foi ia, auala galue, mea ia e manao i ai le atunuu. So o se Malo lava la, e taumafai lava ina ia i ai se seleni e fai ai le tatou atinae. O lea la sa ou tu ai i luga ma faamatamata i le Tala o le Tupe, ma ou taua ai la le atinae, lea e alu i le atinae e $125 miliona. le tupe alu i le atinae. Ona sau loa lea o le tupe ua sili atu ai, lona uiga ua uma ona toese uma mea uma ia, tupe maua alu loa tupe alu. Ae sau, ua ova mamao atu tupe faaalu nai lo tupe maua i le 127 miliona. O le uiga la o lau upu, manatua o le paketi le mea lea. O le a le uiga o le paketi? O fuafuaga ia mo le isi 12 masina. Na o le tupe fuafua la sa ou talanoa i ai. A o le mafuaaga atoa na ou talanoa ai i le mea lena, afai la o lea e ova mamao le faaalu, o a la tupe lea tou te omai fai mai o lea e i ai tupe a le Malo tou te omai e faasoa? O le uiga tonu lena o le... A lea la na tu mai ai foi Laauli ma fai mai, e ese a matou fuafuaga na matou folafola i totonu o matou fuafuaga, e ese a matou fuafuaga. Aua o lea e saunoa mai Laauli e faapea e omai toe fai atoa le reform. Ioe, o le mea la lena lea na ou... E te fiu e fai ni reform, e tasi lava le tali, $127 miliona le mea lea ua sili ai le faaalu. A o le pau lava la le reform e fai, o le tatipi loa, a e manao loa e faasoa mea ia, o lona uiga tapuni lea mea, tapuni lea aoga, tapuni ia mea, tapuni ia falemai. O le ala la lena lea na ou fai atu, lea na alu atu ai lau upu, o mea na tou te aumaia, o le matua matautia e oti ai le atunuu. Aua o isi mea lea e sau ai seleni, o le aumai mai fafo. E leai lava ma se ma se a foi, ma se Malo e toe aumaia se mea. Ona tago loa lea i le a? Ona faapefea loa ona faatino mea ia? O le ala lena o lea ou te taumafai e faamalamalama. Ae tuu ae loa, e ese lava a outou fuafuaga, ese a matou fuafuaga, matou folafolaga i faitua. O le ala lena na ou tu atu ai loa foi ou faapea atu, ua na o se pili ma se moo e le o malamalama. O a ni au folafolaga e fai, e le toe talitonu i ai se isi. Aua o le talitonuina o le tagata, e faavae i luga o le iloa e te faamaoni. A o lea na aliali i totonu o le Maota i lau tautoga i luma o le Atua, e fefe uma ai tagata uma, a o lea e tauto i luga o le igoa pepelo lea e avatu. Afai la e te le fefe i le Atua, ma e tauto pepelo ae molimau e matou, aemaise o lea e fai i ou tafatafa. O lea e taumafai atu ia, a o lea e fai mai i i, lea e tilotilo uma mai i ai le Fofoga Fetalai, ma tilotilo uma mai i ai le mamalu o le Maota, ma silasila uma mai i ai Samoa atoa le 200,000 e alu atu i TV, ua matua faamaonia. O le a la se ituaiga folafolaga e ono talitonu i ai? E matua leai ma se isi, ona o le faatumutumuga uma o le ono talitonuina oe o lou matau i le Atua, ae faatino i lau tautoga. O le a e faia le amiotonu. A o le tauto, ae amata i le tautoga ma tuu lou lima i luga o le Tusi Paia, a o lea ua e avea le igoa pepelo i luma, e le o sou igoa lena. Ia lea la na oo foi ia talaatu ananafi, toe tu ae lava i luga, o lou igoa sao lena o Laaulialemalietoa. Se vaai, ua faamaloina le loto. E pau lava lea o le igoa, o lona igoa lena lea sa fai ai le saofai, o le Laauli. O le igoa lena lea sa faaalu i faasilasilaga i le savali. O le igoa lena lea na resitala ai lona matai. O le igoa lena lea na alu ai i le palota, o Laauli. A o le Malietoa, Mai lava i le amataga. Mai lava i le amataga. Ina faatoa sau tonu. Ioe, faatoa sau tonu. A o le Malietoa, lea na nofo ma faaopoopo i ai. Ia o lea foi la na tu ae lava ma tau mai, o ia o le Malietoa. Malietoa le toto, Malietoa le a. E le se aoga na mea. Pau lava le mea, o lou faamaoni i luma o le Atua ma tau sao ma tagata, ma tau sao lou igoa. Ia, e alu i lalo o talatuu o faamaumauga. Talu ona tutoatasi le Malo, pau lea o le tagata na faatauto faalua, ae matamaimoa le atunuu. O le a la se isi faamaoniga? O le uiga la lena o lau tala, ia ae tu ae loa fai mai o le a ma le a lona uiga ua gau le Malo, ia lea e taofiofi loa ma le Minisita foi ia o Galuega, aua sa Minisita o le Tupe. Le taofiofi foi ma le Taitaifono o le Komiti o Tupe. Taitaifono o le Komiti o le Tupe, o lea e avatu uma i ai mea ia. A o laua uma ia, o mea o suetusi tausitusi faamauina e malamalama lelei i mea ia e talanoa ai. Ona aumai loa lea e laua, a le mea la lea sa ou le avatua, na ala ona ou le avea, lea ou te talanoa i le paketi, aumai loa e laua le eseese o mea, o la e sao. E ese lava le tupe fuafua, a lea la sa ou talanoa ai, aumai loa e laua le tupe faaalu ma tupe maua sao. Manatua le tupe fuafua, o lea e fuafua atu i le amataga, mea e ono maua i le alu atu lava i le amataga e tau i le faaiuga. Estimate. O estimates, o fuafua. Seiloga la e uma le tausaga, seiloga la e oo ia Iuni faatoa tuufaatasi loa lea o tupe maua sao lava ma tupe na alu sao lava, ona faatoa maua loa lea o le a foi o le Tala o le Tupe sao, actual. A o lea e talanoa i mea o fuafuaga. Tusa la lea ua aumai loa e le Minisita ma le Taitaifono le isi la tulaga, ou te le i oo i ai, na mafua ona ou te le i oo i ai, e na o le pau lava lea o le mea na ou manao e a foi e tali ai le, ae ou te le i fia oo atu i le lavelave, e leaga e lavelave atili ai le mataupu na o matou e malamalama, e malamalama i mea o le eseesega o tupe fuafua ma tupe faatatau. O le ala foi la lena lea na ala ai ona fai lau tautalaga i le aso na sosoo ai. Na ou taua ai faapea, o le Maota, o le Maota lea e i ai taitai o le atunuu, o le tagata ma lana taleni. O lea la e i ai tagata i totonu, e le gata o le latou silafia o mataupu faaleaganuu, a o le latou silafia o mataupu foi e fitoitonu i aoaoga faapitoa sa aoga ai, pei o fomai, pei o loia, pei o tausitusi. A oo loa ina faalogo atu loa tagata ia i mataupu e fitoitonu i le mea e tatau ona faasao, e le toe taofiofia loa. E leaga e tatau ona faasao mea ia mo faamaumauga. E oo faafia ea na tu i luga Tuitama, ia tu foi i luga ma ia ma le sui usufono o i Faleata, Salausa o fomai, e tu i luga e faasao se mataupu pe a laga, ia aua ne i taitaiseseina le atunuu. E na o laua e loloto le malamalama i mea tau faafomai, soifua maloloina. Ia lea foi la e alu alu foi matou talie i isi taimi, e o atu ai foi Fonotoe talanoa i mea faaloia, aua o le loia o la e malamalama. E o atu foi le au suetusi latou talanoa, ia mo mea o suaga faatamalii ma talie ai. Pei la o le mea la lena lea na ala ai ona mafua loa ona ou tulai atu i le taeao na sosoo ai, ia ma ave foi sau paega o le mataupu na soona vevesi ai, e leaga e faigata o le Maota lea o lea e i ai le aufaitofa. O lea e i ai le aufaitofa ma latou o lo o i ai poto faapitoa i mataupu faapitoa. O le ala la lena a oo loa ina lagalaga, ua le mafai ona toe taofiofi. E leaga o le Maota a oo loa ina talanoa mataupu faapenei, ia, e le toe mili faauu upu, upu masani lava e faatino i Faleata, e tetele i pesega. Ia a o le iuga o mea uma, e iu i le avafatafata ma lea e taua e matua lava i le oo. O le talatalanoa o le mea taua, o le a lava le lagalaga, Ia ae foi lava i le tulaga o le avafatafata ma tulaga masani o le nonofo toafilemu, ia ma fefaaliai e taofi. Malo faafetai i lau Afioga. Se i ou faafesili atu lava i lau Afioga, o le mafuaaga ma le faapogai na alu ese ai Laauli muamua lea na fai ai le faiga palota laitiiti pe na faamavae mai le Palemene? Aua o lea na taua e Laauli i lana faatalanoaga ma le ET Live i le taeao, ina ua fesiligia i le mataupu foi lea ua aveese ai le nofoa o Saleaula. A lea na saunoa manino Laauli, o le mafuaaga lea na ala ai ona alu ese ma le Palemene, pe savali ese ma le Palemene, ona o ia sa finaua le nofoa lea ua aveese nei mo Saleaula. Ia, e tele mea, e tele lava mea e tatau ona maioio lelei. O le mea moni lava na alu ese ai, e amata atu lava i le tulaga lea o faipisinisi foi ia ma Peseta. Lea na oo mai loa ia te au, lea foi ua ou talanoa faafia ai, ma ou taumafai e talanoa i ai, fofo i tua le la mataupu, ona aumai lea. O le fofo la i tua, e lea ua mautinoa e $3 miliona ua faaaoga e Laauli ma lana vaega lea e toalua, a o le tagata o lea e i ai i totonu, aua o le mea tonu lava, e le i i ai Laauli i i i le kamupani lea. Pe faatoa alu atu mulimuli ia faasufi le toalua lea, tatou o e faatu le isi kamupani lea, e na te taliaina uma lava tupe, ma faaalu tupe mo le kamupani, mo le kamupani lea na faatu, lea e i ai ia Peseta. O lea la e nofonofo lava Peseta ma lona manatu, o lana vaega lea e toatolu, le alii lea o Lance, ia ma le isi alii lea o ai foi, le isi alii lea e i gauta o Schwalger, o le latou paaga e toatolu, e faafoe e laua ma aveane tupe e maua mai le faatauga o le nongo, ona aveifo lea e totogi ai le latou aitalafu. Ae na ou fesili la ia Laauli, o le a la le uiga o lea mea lea e pisa ai outou? E leai o le matou lava kamupani na o matou. O ia, o Schwalger ma Lance, faatu le matou kamupani e o e faagaoioi ia tupe maua ma tupe alu a le kamupani lea. Tusa la o le trade name, o le trading name. O le tali lena a Laauli na tau mai. O lea la ou te faapea, ai la o se mea a latou. E leai o le mea na fai e le toatolu lea, divert mai ai loa tupe i i. A o la lava e faapea lava ia le alii lea o Vaifou, Peseta, ai o totogi, o alu ni mea e totogi ai le latou loan. Le kamupani muamua lea. Ae faatoa iloa la ua tuliloa mai, ae alu atu e leai ma se tupe o i ai. O i ina la lea faatoa iloa loa, e ese le kamupani lea ua pule tupe a le latou kamupani. O le faamatalaga lea na aumai, ou tilotilo atu, tele le lavea o Laauli. Ona ou fautua ai lea, e fofo i tua le la mataupu. E mataga, e mataga leaga o Laauli lea e i totonu o le Kapeneta. Ma o se mea mataga tele i le Kapeneta. Leai o se isi e tatau ona atoa lona taimi i i, a o la e fai pisinisi solo i tua. O i ina la lea na alu alu le tala, toeitiiti lava soalaupule ae aumai la le $300,000 na io mai ai Laauli e ave i i ma Peseta. Ia ona uma ai loa lea, manu e uma ai e le iloa e tagata lenei gasu. Ae ua alu alu lava, toe musu Laauli. Ia i ina la na ou fai loa i ai, ua tapa loa lau faamavaega, ua ou vaai atu e mataga ai le Kapeneta. E lelei lava le aliali ae ua fafo ma le mafana. Ia, ua iloa foi lea ua iloa nei, so o se upu lava e pau mai le gutu o Laauli, e matua pepelo lava. O lea foi la na ou avatua faamatalaga foi o faamaumauga o mea ia. O le tulaga la lena, tusa o le amataga lena. Lea la ua alu atu, a ua uma ona matou talanoa i tuaoi fou. Lea sa i ai ma Laauli. Ia, na o le fiafia, fiafia Fiame, fiafia ia Laauli. A ua alu ese nei loa la, ae manatua la e alu atu le lipoti mulimuli alu i o i le lipoti lea o a foi o, aua e tatau loa ona faaliutulafono. E manatua la, lea la ua i ai le simasima lea ua oona, e faaaoga loa e Laauli le mea lena, ma tau mai ai, ua leai se nofoa o Saleaula. Tasi lena pepelo maoae. O le a faapefea ona fai mai ua leai se nofoa o la e i ai le nofoa o lea e i ai le faipule. Se o le mea foi lele o le tau mai lava e tiga ona iloa e pepelo ae fai lava makilatila. Ia ona sau lea, ua leai se nofoa. Ae o le a la, a o le a la nofoa e saofai ai Faasootauloa? O lea foi la ua toe faatulaga, o lea foi e i ai le sui faatu lea e alu, a o le faauiga sese na ua nofo ma faaaoga sese le fetuunaiga foi ia o tuaoi. Lea la ua leva ona tilotilo Laauli, o le tagata lea ua iloa nei o le matua sifi o le mea o le pepelo, lea la faatoa iloa nei. Fatufatu ai loa le mea lena e tuu ae i ai lona le lagolagoa. E manatua la e fai le palota lea, o la e i totonu o le HRPP. A o lea ua uma ona taoto le matou foi aga masani, seiloa a fai loa se faaiuga a au po o le Vaega, e saoloto le tagata i lana palota i mea ogaoga faapenei, ia, e le afaina. Ae a fai loa le iuga a au ma le Vaega e palota faapatī, o le mea o le lafo lava e fai o le mea lena na ona ese lava le tagata out loa. O le aso la lea, lea ua palota uma lava le Vaega, ia ae palota ese loa. Na ona palota ese lava ou tago loa tusitusi lau note ma tuu ia Fiame e nofo i ou tafatafa. O le po lenei ua fai e Laauli lona iuga. Alu atu lava lea tilotilo i ai Fiame. Ia, toe aumai foi lea o lau note, o toe aumai tuu i lau tafa. Ia oo loa i le fono loa le matou, leai e fono loa le Komiti Faapitoa e fai ai iuga faapea. Ia avatu loa ma le mataupu fai loa ma le iuga, ua muta lona toe auai. Ia aumai foi lea i totonu o le matou faafaletui mo le latou silafia. Ia, ave foi lea ma lau tusi, ave i ai lau tusi e faamalamalama i ai le mea lea. O le taimi la lena lea na alu ese ai. Ae manatua foi la, a tuu i le iuga a le Kapeneta ua uma ona fai, e le i i ai sona tetee. Lea sa matou faia faatasi. Ae pei la o le mea lena, lea ua sue loa se mea e na te faaaogaina e tau faatalitonu ai tagata o le mea lea na alu ese ai. Ia ma the rest is history. O le alu ese lona lua la lea na alu ese, manatua lea na tu lelei lava faamavae. Ia aua na te i te faalogo. O le pau lava la le mea, ua na iloa mulimuli, e tatau ona fai se tusi aloaia e atoa ai le auala lea e faataoto mai e le Faavae. Iloa loa e Laauli e fai le tusi aloaia, musu loa e fai le tusi. Ia la na fai mai e leai e le i faamavae. A o lea na tilotilo uma atu lava tagata ua faamavae. Toe tuu lava i ai, o le mea la e manao i ai lou itumalo. Nofo loa ma faalauiloa ua faatu lana pati. E le i iloa la e Laauli, e i ai le Tulafono lea e i ai, afai sa e i se pati ae faalauiloa i se isi pati, o le taimi lava lena e okomeki lava le aveese mai ai. Lea la ua toa te i mulimuli ai, ia lea la na sau, sau loa i le Fofoga Fetalai la faaiupu ai ma malamalama ai. O le tala atoa lena. Ae manatua foi la, o le a tau sue lava se mea e oo foi ia Fiame, e ese foi lana ia faamatalaga. A o lea la e a foi e manino lelei ia uiga o mea. Ia ae faapena, afai lava ua i ai lava i le tagata ia le agaga e sue se mea e maulu ai, aemaise lava taimi faapenei, ua lalata le palota ma ua alu i le atoa faaloulemaga le latou vaega. Ia so o se faamatalaga lava, alu, so o se faamatalaga, le tele o le pepelo. O le ala foi lena o lea e fai ma ou faasaosao atu ai le toalua lea. O le pepelo i luga o le isi pepelo i luga o le isi pepelo. Lau Afioga o le tele e toavalu ni sui na faatoa mafai ona aloaia se Vaega Faaupufai i totonu o le Palemene. A o lea ou te matauina le fono talu ai lea na faapea ia Laauli i le Fofoga Fetalai i mea o avanoa foi ia e tatau ona fai ma tuu atu se avanoa ia te ia e tali mai, o ia o le Taitai o le Vaega Faaupufai o le FAST. A o lea foi e matau na e faauilavea i le vaega lea. E ala ona ou faasaoa, e mafai lava ona faatu le tou pati i fafo mai o le Palemene. Ae na o le pau lava le pati aloaia i totonu o le Palemene, o le pati ua ausia le 8 o latou sui usufono. Pau lava lena. O le tausaga e 1998, lea sa faatulaga ai i le 9, ina ua aumai le Tulafono i totonu e teuteu. Lea la e i ai le numera 9 i le vaega Tupua. Faaaoga loa le numera lena Tupua ma lana vaega numera 9 e faatulaga ai le numera e aloaia ai se Vaega Faaupufai i totonu o le Palemene. E manatua la, e amata mai lava i le 94 i le solo tetee foi lea a Tumua ma Pule faasaga i le Malo, taitai ai Tupua, i le talu ai le lafoga o le VAGST. Alu solo tetee i le 94, alu solo tetee i le 95, alu solo tetee i le 96, ae taitai lava Tupua. Alu solo tetee i le 97, alu solo tetee i le 98. O le solo tetee mulimuli lava lena o le 98. Lea la e pisi i lana solo tetee i le taeao la ua usu le fono. Amata lava le fono tuai loa matai o le sui usufono pito sinia lea, pito matua, ia a o le aiga foi o Tupua. Lea la na tuuai ai loa ia Mataia faamavae loa ma le Palemene, ua le lava, le lava faafeagai ma se taitai e le amanaia latou, ae alu lava fai le mea e manao i ai. Lea na faamavae ai, pau ifo loa i le 8. E uma lea le faamavaega ae faatoa alu atu Tupua. Ai na faalogologo ai i le taavale, la la e na te silafia uma le upu o le faamavaega a Mataia. Pau ifo loa le numera mai le 9 sa faatulafonoina e le 8 i le 9. Ia tuai loa Tofilau faatu loa le lafo ina ia tuu i totonu o le Tulafono Tumau le numera 8. Lena la sa'i loa ma Tofi ma faapea mai ia Tupua, e te losilosi, e te fia taitaia le atunuu lenei, a o lea e te le maua se toa-9 e talitonuina oe. Ia o le mea foi lena, lea la na pau ifo ai loa i le 8. E taua tele le mea lenei o le taitai e talitonuina. O le taitai e talitonuina. I le numera 8 la lena, e manatua foi lea sa fesili Fiame i lana saunoaga, ua oo i le taimi e tatau ona tilotilo ai po o le a le auala e maua ai le ia ola pea ia mea nei o Itu Agai. Ia lea la na ou tali i ai, e le o malamalama, la e manatu ia o tupe. O lea sa ou faalauaiteleina, o lea e maopoopo le vaega lenei mai lava i le amataga, faatu ai i le 9 i le 79. E leai ni tupe, ae sa maopoopo lava. Faatoa aumai nei lava ia seleni a le Malo, iloa po o le 92 ea, 93. Ae aumai, manatua la le 79, 89, 10 tausaga, 90, 91, 92, 93, po o le 94 ea lea faatoa aumai ai loa fesoasoani ina ia aua ne i aafia le Malo i ni faaiuga e ono fai i ni kamupani i tua e avatu ai ni fesoasoani, ona faalagolago loa lea e le Malo aua e mafai ona tupu mea faapena. Tupu i le tele o atunuu, tupu i Amerika. Ia, o le tulaga la lena, e le o tupe, a o le lotomau ma le talitonuina ma le faamaoni. O le ala lena o lea e maopoopo ai le matou vaega. A o le tulaga foi i le taitaiga, na malepe foi le matou vaega ona o le taitaiga. Ia ona manatu foi le tama matua ia Vaai ona o ia lea sa Palemia, ua tatau ona taitai ia ae see ese ia Tofilau. Ia, ae le o le agaga lena o le vaega fai i le palota, o lea la na taitai ai ia Tofilau. E pei o i ina la na alu ese ai loa le toeaina ma isi la, taimi muamua lena na malepe ai le matou vaega mai totonu, mai totonu. Mai la le taimi lena ua matou iloa faafitauli ia na tutupu, ma ua matou faia foi la le fofo o mea la ia aua ne i toe tupu. Ia lea foi la e faasalalau mai e le vaalele lea o Faumuina o le mea lena na omai i i e kalepe mai totonu la la ua tau lau o le latou faamoemoe. E le o malepe se vaega, a o lea ua atili ai ona malosi le vaega. A o tagata ua malepe, o latou ia e faufau, o lea foi e matua tautino mai lava foi e Laauli ia i ana faasalalauga, ua 12 tausaga o le latou miti. O lona uiga ua 12 tausaga o faufau. Aua a o le i alofaiva i le palota talu ai, ua iloa uma e le matou vaega le naunau o le Sao Faapito, e laa mai loa e taitai le vaega. A o le mea lena, e faigofie. E faalua ona fono le matou vaega e iloilo le taitai pe faaauau pe sui. E faalua i le nofoaiga. Afai la na faalima ona ou tulai mai, 40 ona iloilo, ma toe agai lava mafaufauga ia te au. O le mea la lena e tatau ona faapea, o le matou vaega, e faigofie lava ona aveese le taitai pe a faaletonu. O lona uiga, e le o au la e tatau ona faitio i ai, faitio i le vaega, ona fesili lea, e mafua i se a ona agai mai pea manatu ia te au? Ia o le tali, fesili foi lava le tagata ia ia te ia. Malo faafetai. Ona o le tatou taimi, o le fesili mulimuli lau Afioga. Ia. O le a lau silasila i sui usufono ua umi i totonu o le Palemene ma sui usufono e fou atu i totonu o le Palemene? Ona e i ai lava faamatalaga foi lele pei e tau latalata i totonu o le Palemene ona faapea, ona fesiligia lea e nisi o sui usufono ua umi i totonu o le Palemene sui usufono fou, faapea faatoa e sau ananafi. E pei e le logo malie i le faafofoga a itumalo ae a na sui ia. A o le a lau silasila o oe o le Taitai o le atunuu? E leai se suiga te... Ia se vagana foi o mea o suaga foi ia. Ae a faapea loa e te serious ma e lafoa le upu faapena, ia, ona tilotilo lelei i talaatu o upu. E le taua le fou, ae taua lau tofa faaalia. O mea ia e sili atu ona taua nai lo mea sau i i. E ui lava o upu e sau e atagia ai foi lou mafaufau i le tele po o le laitiiti o le tofa lena e sau ia te oe. O lau la matau, e masani ona alo i ina ia Laauli pe a loloto tele le fesili e aumai ae le iloa tali. Ona agai loa lea alo i le mea lena, aua na te le iloa tali. Ae atagia ai foi i ina le atamai tele o le sui usufono faatoa alu atu i le Palemene. Ia te au la, e sili ai le aua le tali. A faalogo atu lava e le iloa tali, nofo. nai lo le matala mai o upu, a o lea ua atili ona iloa e tagata e lou vaivai tele. A le tulaga la ou te matauina, pei e le iloa tali agai loa i ina. Ia o le a la le mea e maua? Ia tau vavao loa le sui sa fesili. Ae o le tulaga ia lena, ia o felafolafoaiga i totonu o le Palemene, o le tele lava o taimi e ese le manaia pe a fai talitali. A fai talitali, aua o le isi lena tu ma aga a Samoa i nei mea o talanoaga foi ia i totonu o le Palemene, ia po o tua foi, ia o le ata lava. Ioe. Malo faafetai. Ia, ou te manatu o le siui ma le taualuga lena o le tatou polokalame o le taimi ma le Alii Palemia i lenei foi afi. Faafetai le maimoa mai o le tatou atunuu i se isi ona faaopoopoga i le vaiaso Sa nei. Faasoifua ia.